Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg mos thiab tshua sawv daws. Tau ntev loo no lawm tsis tau los tham neej neeg los yog piav neej neeg rau sawv daws tau hnov tau mloog lawm yom. Hnub no kuv npaj tau ib zaj neej neeg uas muaj lub npe tias pheej xav kom luag tej nqe tsev hais thiaj tsis muaj neej nrog luag ua. Uas zaj neej neeg no tuaj ntawm ib tug me viv ncaus tuaj. Vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws yuav sib cog ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Xws li tus me viv ncaus no nws muab tuaj nws hais tias, nyob rau xyoo 1978, thaum ntawd kuv tiav tiav hluas nkauj, muaj li 18 xyoo, rog rog zoo zoo nkauj cob cob xub, ntsej muag liab ploog. Leej twg tuaj pom los leej twg yeej nyiam. Tej tub hluas ob cag ob ncig luag tuaj tham hluas nkauj txog rau hauv yus lub zos, ces lawv yeej nyiam yus, lawv yeej xav tuaj nrog yus tham ua ntej. Lawv tuaj nrog yus tham ua ntej es yus tsis kam tham lawv mam li mus tham lwm tus. Thaum ntawd ces xyov li, yus cia li ua niag muaj muaj plhus tag zog. Yus cia li muab yus saib muaj muaj nqis, yus xav tias yus yog tus neeg zoo nkauj lawm ces yog leej twg yuav yuav yus no los yuav tsum tuaj nqis tsev hais, mas yus mam li kam yuav, yog tsis nqis tsev hais no ces yeej tsis yuav. Thaum ntawd muaj ib tug hluas nraug, nws nyob kev deb tuaj, nws kuj yog ib tug me zoo zoo nraug, caj so nciav, plhu soob xais, ho muaj kab lias tom txij nkawm tug nyuag tib tug dawb dawb loj siab ntshua. Yeej ntxim nyiam tshaj plaws li, kuv yeej nyiam nws heev, thiab nws tuaj tham kuv los zoo li nws yeej nyiam kuv heev. Lub sij hawm ntawd tsis muaj tsheb caij, yeej yog caij nees mus mus los los xwb. Ces nws muaj ib tug txiv nees txho txho, ces nws yeej niaj hmo caij nws tus txiv nees ntawd tuaj tham kuv. Tsaus ntuj noj hmo xwb ces hnov tseeb nees nrov ziag tshwm plaws tim ntug zos ces yeej yog nws tuaj tham kuv los xwb. Tseeb nees nrov ziag tshwm plaws tim ntug zos ces nws los nres nkaus rau ntawm peb qab tsib taug muab nees kiag rau nram peb qab txhab. Ces nws yeej los nrog kuv tham txhua txhua hmo, nws yeej tuaj txhua txhua hmo tuaj nrog kuv tham li ntawd. Ces wb tham tham li ntawd tau ib tog xyoo ces nws hais rau kuv tias, wb los sib tham ntev lawm thiab ces cia wb sib yuav, yog kuv kam no ces kom kuv mus yuav nws, es mus ua nws niam thiab nws txiv nkawd tus nyab. Kuv yeej hais tias kuv kam kawg. Ces muaj ib zaug, ces nws thiaj coj tau plaub tug kwv tij tuaj. Nws hais tias nws coj tuaj, es coj tuaj hais thiab tuaj lav kuv es kom kuv yuav nws. Ces kuv hais rau nws hais tias yuav los yuav, tab sis kuv hais rau nws ib tug kwv tij hais tias, tab sis yuav tsum hais kuv niam thiab kuv txiv, es kuv niam thiab kuv txiv ntim su rau peb tso peb mam li mus, ho yuav kom kuv cia li nrog lawv mus no ces kuv tsis mus. Qhov ntawm no mas yog kuv hais kom lawv nqis tsev hais kuv. Kuv lub siab yeej xav kiag hais tias kom lawv nqis tsev hais kuv. Ces thaum ntawd ces lawv cov kwv tij cia hais tias yog li ntawd ces tos lawv sab laj tso. Teb chaws ntawd mas yog hais tias nqis tsev hais no ces yuav tsum yog muaj ob choj tso rau saum rooj mas lawv mam li nqis lub rooj nqis tsev hais ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd niam thiab txiv los yeej tsis yog muaj muaj, yeej txom nyem tsawv thiab. Ces lawv tsis muaj nyiaj ces cov kwv tij sib sab laj, cov kwv tij hais tias yog yuav kom ntim pob su ces yeej yog nqis tsev hais xwb, ces tej zaum yuav tsis khwv ces kav liam cia xav ib ntus tso. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nraug cia li los hais rau kuv tias yog li ntawd ces cia nws mus hnub puav, nws mus xav hnub puav tso nws mam rov qab tuaj. Ces ntshe nws tu siab lawm ces nws mus ces nws cia tsis tuaj lawm. Kuv nco nco nws tshaj plaws li, tab sis nws cia li tsis tuaj li lawm, ntsiag moo to li lawm. Ces ntev tom qab no ces hnov tias nws twb mus yuav tau ib tug poj niam lawm. Ces hnov luag tej zej zog hais zom zaws rau kuv hais tias lawv tus tub ntawd twb zoo nraug siab ntev, siab loj siab dav, txawj xav txawj hais lus, es ua cas kuv ho tsis yuav? Ces kuv hais tias twb tsis yog kuv tsis kam yuav, kuv yeej kam yuav, tab sis kuv hais tias kom lawv hais kuv niam thiab kuv txiv es ntim su rau peb es peb mam li mus xwb. Es lawv cia li hais tias yog li ntawd ces cia lawv sab laj tso, lawv cia li tsis tuaj lawm xwb, es yeej kam yuav kawg. Ces kuv cov niam hlob niam ntxawm thiab kuv cov nyab cov nus lawv cem kuv zom zaws hais tias yus twb tsis yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, tsis yog ib tug neeg muaj koob nto npe es yuav pheej kom lawv nqis tsev hais yus. Es luag tej yog cov neeg muaj muaj thiab luag nyiam nyiam yus tag siab tag ntsws ces luag li hais yus. Ho yog hais tias lawv txom nyem li yus thiab ces lawv yeej tsis hais yus ib zaug li. Es yog yus pheej xav kom lawv nqis tsev hais yus xwb ces ntshe yuav tsis muaj hnub tau txiv. Ces kuv xav kiag hais tias, kav liam, tej no ces tej zaum lawv lam hais xwb, tej zaum tus ntawd yeej tsis yog yus tus tav los yog tias tsis yog yus tus khub thiaj li tsis yuav yus. Ces mam li tham, yus tsis tau yog laus yus tseem hluas yus mam tham mus. Thaum ntawd tuaj ib tug nyuag tsis tshua zoo nraug heev pes tsawg, ho nyob ze rau ntawm peb zos, ces nws tuaj nrog kuv tham tham. Ces kuv yeej tham tham tus ntawd tau ob nyuag hli los peb nyuag hli ntawd. Ces nws hais tias nws yuav kuv, ces kuv kuj hais ib yam nkaus thiab, kuv kuj hais tias yuav yuav los nws yeej yuav kawg tab sis mas kom nws hais thiab kuv niam, kom nws hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd es ntim su rau wb es wb mam li mus. Ces nws cia li tsum twb yuav li ntawd, txij li hmo kuv hais ntawd ces nws cia li tsis tuaj li lawm. Dhau ntawd los ces nws cia li tsis tuaj li lawm. Ces dhau ntawd los nws kuj mus yuav nws poj niam lawm thiab. Nws kuj mus tham hluas nkauj rau lub zos sab tod ces nws kuj yuav tau ib tug poj niam lawm thiab. Ces dhau ntawd los kuv tham tsawg tus hluas nraug los lawv taj yuav kuv los kuv yeej hais tias kom hais lawv, lawv ntim su es wb mam li mus. Kuv yeej hais ntawd txhua zaus li. Thaum kuv twb muaj 25 xyoo lawm los kuv yeej tseem hais li qub. Kuv yeej tseem hais, kuv yeej tseem xav ntsoov hais tias, thaum kuv twb muaj 25 xyoos lawm los kuv yeej tseem xav ntsoov hais tias kom lawv nqis tsev hais mas kuv mam li yuav. Yog hais tias lawv tsis nqis tsev hais no ces kuv tsis yuav. Ces los txog rau thaum kuv muaj 35 xyoos, ces thaum ntawd ces tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj li lawm. Xav tias lawv tuaj es lawv yuav yus tiag tiag no ces kav liam, es yus cia li nrog lawv mus twj ywm xwb. Tab sis thaum ntawd cov yuav yus ces yog cov niag yawg nrauj yawg ntsuag thiab cov niag muaj poj niam es yuav tuaj hais yus mus ua lawv niam yau xwb. Ces cov ntawd ces yus yog ib tug me nkauj xwb ces yus ho tsis xav yuav. Kuv lub siab ho tsis tuag ho tsis npuab ces kuv ho tsis xav yuav. Ces kuv yuav nyob tos seb puas muaj tej tug nraug xwb es ua nraug laus ib yam yus es tuaj tseem pheej quav zog los yus lam yuav. Los tos hnub dhau hnub hli dhau hli xyoo dhau xyoo yeej tsis muaj ib tug hluas nraug yuav yog nraug xwb tuaj. Tuaj tsawg tus los yog yawg nrauj yawg ntsuag thiab lawv cov txiv yuav tuaj hais yus mus ua lawv tus niam yau. Ces dhau ntawd los ces cia li tsis muaj Hmoob tuaj li lauj. Ces kuv yeej nyob li no los txog rau niaj hnub niam no. Dhau 35 xyoos ntawd ces yeej tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj ces kuv yeej nyob li no los txog rau niaj hnub niam no. Nim no kuv twb muaj 53 xyoos lawm. Ces kuv lam ua ib siab ua nkauj laug nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob, nrog kuv tej nyab tej nus nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, ua li cas kuv ho tsis mus yuav txiv, kuv pheej niaj hnub nyob, tsam ib chim lawm hnub dua kuv niam thiab kuv txiv nkawd es kuv tej nyab tej nus luag tsis hlub kuv, tej nus luag hlub los tej nyab luag tsis hlub luag tsis nyiam, es kom kuv kav tsij mus. Tej yawg dab yawg ntsuag tej es luag ho nyiam txog ho ntshaw raug los kom kuv kav tsij mus. Tab sis tej nyuag yawg ntsuag yawg nrauj ces kuv twb tsis nyiam, kuv lub siab yeej tsis npuab. Luag yeej muaj luag ib tug ua ntej lawm ces kuv lub siab yeej tsis npuab ces kuv yeej tsis yuav. Ces kuv yeej nyob li no los txog niaj hnub niam no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej laus laus lawm. Nkawd yeej niaj hnub mob, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej laus laus, yeej niaj hnub ua mob ntsuj txhoo txuj txhoo. Nkawd yeej niaj hnub hais kom kuv cia li mus yuav txiv es kom muaj ib tug txiv rau ntawd, es tseem phem thiab zoo los muaj niag txiv rau ntawd lawm ces nkawd tuag es nkawd thiaj li tsis txawj txhawj kuv, thiab nkawd thiaj zoo siab qi qhov muag. Es kuv nyob los kuv thiaj ho tsis txom txom nyem, tab sis mas kuv lub siab tsis tuag rau cov niag yawg ntsuag yawg nrauj. Ces nim no kuv yeej tseem nyob kuv zoo li no. Yeej muab xav mus xav los cas yuav ruam ua luaj es pheej kom lawv nqis tsev hais. Yog lawv tsis nqis tsev hais ces cia li tsis tau txiv lawm tiag tiag li. Los xyov yog tiam no es kuv yeej tiam daim ntawv los tsis muaj txiv, es kuv lub siab thiaj li xav tau li no los xyov yog ua cas. Ces hais rau ib tsoom me viv ncaus Hmoob sawv daws, yog muaj tus nyiam raug ntshaw txog los yus yeej meem mus, es yus tsis txhob npav kom luag tej nqis tsev hais yus, es thiaj tsis tau ua nkauj laug li kuv. Ho nawb mog ib tsoom me viv ncaus Hmoob sawv daws. Zaj ntawm no ces hais los xaus li no xwb yom. Ces peb mam li ho soj qab mloog rau lwm zaj tom ntej es sawv daws nyob zoo.